Deg wayen i d-nɛac neɣ deg wayen i njerreb di tudert-nneɣ, neḥfeḍ-d belli ulac ttawil nniḍen i iǧehden akteṛ i wakken ad ttuserreḥ tezmert n Sidi Ṛebbi, am wendah s wawal-is s liman. Aṭas n tikkal i qqareɣ i lɣaci yerna zgiɣ ttɛawadeɣ-asen-t-id, ur cukkeɣ ara nekk akked Rut ad nbedd ass-agi zdat-wen yerna nedder, lemmer ur neḥfiḍ ara ad nessexdem leslaḥ-agi n wendah s wawal. Di sin yid-neɣ nɛedda-d di teswiɛin yemxalafen, deg yiwet n teswiɛt lehlak iweɛṛen, di tidet kan, tella lḥaǧa i d-ikecmen di lǧessa-w, d lehlak i d-yeɣlin fell-i, s tidet kan d lehlak ineqqen. Meɛna tura aql-i dagi ad iniɣ tanemmirt i yimejjayen, akked Yillu, akked tezmert n Tira Iqedsen. Tura aql-i ddreɣ, ḥliɣ, qeddceɣ i Yillu. Haleluya! Haleluya! Dɣa taṣebḥit-agi ad d-nendeh s yiwen weḥric di Icɛaya ixef 55, tiseddarin 10 akked 11 i iwulmen mliḥ i yisakayen neɣ les sujets iɣef ara d-nesqerdec ussan-agi. Twejdeḍ? Axaṭer akken i d-iɣelli ugeffur akked udfel seg igenni, ur ttuɣalen ara alamma swen lqaɛa, i wakken ad d-tefk imɣi, alamma tefka-d lqaɛa zerriɛa i ufellaḥ akked uɣrum i wučči, akken daɣen ula d awal-iw i d-itteffɣen seg yimi-w ur d-ittuɣal ara ɣur-i mebla lfayda, mebla ma ixdem lebɣi-w, mebla ma yewweḍ ɣer lmeqsud-iw. Amin. Azwel neɣ isem n tebrat-agi tamezwarut, isem-is Nerṣa ɣef uẓru. D annect-agi ara d-nefreq ass-agi, deg-s ara nezwir. Tira Iqedsen d lemtel i uselmed ifazen, yerna sɛant aṭas n imenzayen n uselmed. Yiwen seg imenzayen-agi yesɛan azal, d akken ad tebduḍ seg wayen yettwassnen i wakken ad tawiḍ imdanen s ayen ur nettwassen ara. Ur nbeddu ara s wayen ur nettwassen ara, meɛna nbeddu s wayen yettwassnen, i wakken ad naweḍ ɣer wayen ur nettwassen ara. Dɣa yiwen seg wudmawen i ssexdament Tira Iqedsen i wayagi, tteddment-d lecɣal imecṭaḥ i nettɛici neɣ i nxeddem yal ass, dɣa ttmuddunt-asen lmeɛna di ṛṛuḥ. Yerna llan aṭas n imedya. Tira Iqedsen hedṛent-d ɣef yiwen ufellaḥ i izerrɛen zerriɛa-s, ɣef yiwen uṣeggad i d-iṭṭfen lḥut deg ucebbak-is, hedṛent-d ɣef uɛeskṛi-nni i yelsan llebsa-ines n lɛesker. Daɣen deg imeḍqan nniḍen yemxallafen, hedṛent-d ɣef teslit yettheggin iman-is i tmeɣra. Wigi d kra kan n imedya i d-iheddṛen ɣef umenzay-agi. Meɛna ccɣel i nwulef nxeddem, yerna bɣiɣ ad rekzeɣ fell-as, d ccɣel yeɛnan lebni n wexxam. Ttwaliɣ d akken tteswira-agi n lebni n tudert tamasiḥit tettwasexdem annect akkenni i ttwasexdment tteswirat nniḍen di Tira Iqedsen. Ihi, uqbel kullec, ad nruḥ ɣer tebrat n Yahuda, tiseddarin 20 akked 21, i yellan d imeslayen n nnehwat i nekni i yumnen. Ma d kunwi, ay imeɛzuzen, bnut tudert-nwen ɣef liman-nwen iqedsen mliḥ, ttẓallat s Ṛṛuḥ iqedsen, ḥerzet iman-nwen di leḥmala n Yillu. Ihi ad nwali dagi d akken Tira Iqedsen qqarent-d ilaq ad nebnu iman-nneɣ ɣef liman-nneɣ iqedsen mliḥ. Wagi d yiwen seg wudmawen n uṭebbeq n ttecbiha-agi n lebni. Nekni nesɛa tamasit neɣ lmes'uliya i wakken ad nebnu iman-nneɣ. Daɣen di tebrat i wat Ifasus ixef wis 2, tiseddarin 21 akked 22, ihedder-d ɣef ufakan iqedsen di Ssid. Ula d kunwi tettekkam di lebni-agi, i wakken ad tilim d axxam anda yezdeɣ Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ-is. Ihi, ayagi ihedder-d ɣef tejmaɛt n imasiḥiyen i ilaqen ad tettwabnu akken s Ṛṛuḥ iqedsen am umkan anda ara yezdeɣ Sidi Ṛebbi. Daɣen di tebrat n Buṭrus tamezwarut ixef wis 2, tiseddarin 4 akked 5, ittmeslay-d ɣef Lmasiḥ i yellan d aẓru yeddren, ataya d acu d-yenna Buṭrus. Qerrbet-d ar ɣur-s, yeɛni Yasuɛ, netta yellan d aẓru-nni yeddren, i ḍeggren yemdanen, meɛna yextar-it Sidi Ṛebbi axaṭer azal-is meqqer. Ula d kunwi yellan am yeẓra yeddren, Dduklet iwakken ad ibedd uxxam ideg ara yezdeɣ Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ad tilim d tajmaɛt n lmuqeddmin ara iqeddmen s yisem n Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ iseflawen iqedsen ara iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Dagi imetel-d yal yiwen deg-neɣ ɣer yeẓra yeddren, ara yettwabnun akken, iwakken ad uɣalen d afakan iqedsen anda ara yezdeɣ Yillu. Ad d-rnuɣ amedya aneggaru si tektabt n Lecɣal n Yimceggɛen n ixef wis 20, d abeqqi n sslam n Bulus i yimeqqranen n At Ifasus i iḥemmel s leḥmala ifazen, axaṭer di temdint-agi n At Ifasus i d-yewwi leqdic n Bulus lfakya akteṛ n temdinin nniḍen. Yerna deg yinaw-nni-ines di Lecɣal 20, yebqa-yasen sslam yerna yenna-yasen ur yettuɣal ara ad ten-iwali di ddunit-agi. Tella d taswiɛt iweɛṛen i yal yiwen deg-sen. Yerna tella d lḥaǧa taneggarut i yebɣa ad sen-d-yeǧǧ di tseddart 32 deg yixef wis 20: Ma d tura, ay atmaten, ad ken-ǧǧeɣ gar ifassen n Sidi Ṛebbi akked wawal n leɛnaya-s i izemren ad ken-tebnu, yerna ad wen-d-tefk lweṛt i kunwi irkelli yellan d ayla-s. Ad nwali dagi Bulus iqqar-d belli ttawil agejdan i ɣ-ibennun d awal n leɛnaya n Sidi Ṛebbi i yellan d tira iqedsen. Yeqqar-d belli yezmer a ɣ-ibnu, yerna a ɣ-ifk lweṛt akked wid akk yettwaɛezlen i Yasuɛ Lmasiḥ s liman deg-s. Nekk mačči d amaṣut, meɛna ɛelmeɣ s yiwet lḥaǧa, d akken s kra n lebni ara idumen, ama yebna s lyajur, s weẓru, s ssiman neɣ s wesɣar, amkan akk i yesɛan azal akteṛ d lsas-is. Yerna tira iqedsen fkant azal meqqren i waya. Meɛna dagi ad naf yiwen wugur i yesɛan azal i yal yiwen deg-neɣ, yeɛna lsas iṣeḥḥan. Axaṭer lsas yettarra tilisa i uxxam-nni ara yettwabnun fell-as, ama deg wayen yeɛnan temɣer, ama deg wayen yeɛnan lmizan. Lsas yettarra tilisa, ayagi daɣen d ṣṣeḥ ɣef wayen yeɛnan tudert tamasiḥit. Tudert tamasiḥit igerrzen tcudd mliḥ mliḥ ɣer lsas iɣef ara s-tebnuḍ. D wagi i d ugur ameqqran. D acu-t lsas-ik? Ɛni tserseḍ lsas iṣeḥḥan? Yella ḥala yiwen n lsas i iṣeḥḥan, i ikufan, yerna ikufa s lekmal. Lsas-agi d timmad. Timmad-agi d Yasuɛ Lmasiḥ. Bulus mi yura i yimasiḥiyen n At Kurintus di tebrat tamezwarut, ixef wis 3, yessexdem snat n tecbihat. Yessexdem ttecbiha n tfellaḥt, imir-nni yerna-d ttecbiha n lebni. Yenna-d di tseddart 9: Axaṭer aql-aɣ d irfiqen n Yillu di leqdic, yeɛni nqeddec akked Sidi Ṛebbi, kunwi d iger n Yillu, tagi d ttecbiha n tfellaḥt, daɣen d lebni n Yillu, tagi d ttecbiha n lebni. Dɣa yettkemmil akkenni s ttecbiha n lebni. S leɛnaya i yi-d-ifka Sidi Ṛebbi, am umusnaw n lebni, awal-agi s teɣriqit lmeɛna-s architecte, nekk serseɣ lsas, wayeḍ yebna fell-as. Meɛna yal yiwen ad iḥader amek ara yebnu fell-as. Yiwen ur yezmir ad isers lsas nniḍen deg umkan n win yersen yakan, i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi Bulus yeqqar-d ḥala yiwen n lsas i yellan i tudert tamasiḥit. D Yasuɛ s yiman-is. S kra n wayen ur yebnin ara ɣef lsas-agi ad yeɣli mi ara d-asent teswiɛin n ujerreb. Ihi d ayen yesɛan azal mliḥ, yal yiwen deg-neɣ ad isenqed ɣef wacu tebna tudert-is. Ɛni d ṣṣeḥ tebna ɣef Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ? Ɛni nesɛa assaɣ lqayen akked tmusni lqayen ɣef Yasuɛ Lmasiḥ ara ɣ-yerren nezmer ad ncudd iman-nneɣ ar ɣur-s? Asteqsi yeɛnan tarusi n lsas-agi ɣef Yasuɛ d ayen yesɛan azal d ameqqran. Ihi bɣiɣ daɣen ad ddmeɣ ciṭ n lweqt i wakken ad sqerdceɣ ɣef temsalt-agi, ɣef wamek i nezmer ad nesɛu lsas-agi. Lsas-agi d Yasuɛ di tudert-nneɣ. Degmi bɣiɣ ad d-necdeɣ yal yiwen deg-wen i wakken ad issenqed tudert-is, liḥala-ines di ṛṛuḥ d wayen i d-iɛac di ṛṛuḥ, yerna ad iwali ma yella d ṣṣeḥ tgerrez akked lsas-agi. Bɣiɣ ad nɛeddi ɣer Linǧil n Matta ixef wis 16, ɣef yiwen n uselmed ara yilin d lsas. Si tseddart tis 13, ad nwali Yasuɛ ihedder i inelmaden-is. Yura, mi yewweḍ Yasuɛ ɣer tmurt n Qiṣarya n Filibus, yesteqsa inelmaden-is, yenna-yasen: "D acu i d-qqaren medden ɣef Mmi-s n bunadem?" Rran-as: "Kra qqaren d Yeḥya Aɣeṭṭas, wiyaḍ qqaren d nnbi Ilyas, wiyaḍ d nnbi Iremya, neɣ d yiwen si lanbeyya." Mbeɛd yefka asteqsi-agi i nutni, yenna-yasen: "I kunwi, d acu-yi ɣer ɣur-wen?" Dɣa Semɛun Buṭrus yenṭeq, yenna: "Kečč d Lmasiḥ, Lmasiya, Mmi-s n Ṛebbi yeddren." Tella d taswiɛt yesɛan azal meqqren di tudert n Buṭrus akked umezruy merra n tmasiḥit. "Kečč d Lmasiḥ, d Lmasiya, d Mmi-s n Yillu yeddren." Dɣa Lmasiḥ yerra-yas: "Amerẓeg-ik a Semɛun, a mmi-s n Yunes, axaṭer mačči d tacriḥt d idammen i k-t-id-isbeggnen, lameɛna d Baba i yellan deg igenwan. Ihi nekk ad k-iniɣ, kečč d Buṭrus, yerna ɣef weẓru-agi ad bnuɣ timezgida-w, yerna tiwwura n lǧahennama ur sseɣlabent ara fell-as." Ihi Yasuɛ yessexdem timlilit-agi akked Buṭrus i wakken ad yesbedd ttawil i wakken ad nsers lsas di Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is. Lḥaǧa tamezwarut, bɣiɣ ad sqerdceɣ ɣef kra n imeslayen i yessexdem. Di tseddart tis 18, Yasuɛ yenna-yas: "Keččini d Buṭrus", s teɣriqit Piṭrus. "Ɣef weẓru-agi", s teɣriqit Piṭra, "ad bnuɣ timezgida-inu." Nsell daymen sya u sya qqaren belli d Buṭrus i d lsas n tmezgida, meɛna lukan akka i tella, tili lebni-nni ur yettiǧhid ara maḍi. Yerna ɣer zdat Yasuɛ yennuɣ-it, yenna-yas: "Beɛɛed akkin fell-i a Cciṭan." Ɣer zdat ad naf yenkeṛ Ssid tlata tikkal, yerna ula umbeɛd ḥeggu ad nwali Bulus yennuɣ-it, axaṭer yestehza di tidet n Linǧil, imi yugad Udayen. Di tidet kan, nekki ferḥeɣ imi timezgida ur tebni ara ɣef Buṭrus wala fell-i. Yerna ayen i d-yufrarin deg uḍris-agi, d ayen i d-ibanen mliḥ di Lɛehd Aɣriqi i yellan d aḍris anaṣli i nesɛa: "Kečč d Buṭrus, Piṭrus. Dɣa ɣef weẓru-agi, Piṭra, ad bnuɣ timezgida-inu." Piṭrus s teɣriqit lmeɛna-ines aẓru, ma ulac maḍi ablaḍ, ur yugar ara ayagi. Ad d-nini kan d ṣṣenf n yeẓra i yezmer ad yeddem yiwen i wakken ad yerjem albaɛḍ. Di tama nniḍen, Piṭra, lmeɛna-ines d aẓru yeččuren d imenǧaɛ, i d-yeffɣen seg uẓru ameqqran, am win nettaf deg icerfan, neɣ iẓra i yecban wigi. Meɛna ayen yesɛan azal yerna ilaq ad s-necfu, d akken d aḥric seg uẓru-nni meqqren. D acu-t uẓru-agi iǧehden? D taswiɛt-nni deg waydeg i d-iɛedda Buṭrus. Aɛqal ara neɛqel d anwa-t Yasuɛ, d Ṛṛuḥ Iqedsen kan i izemren ad ɣ-d-ibeggen annect-agi. Ulac wi izemren ad yissin Yasuɛ d anwa-t s tidet, ma yella Ṛebbi Ababat s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen ur s-t-id-isbeggen ara. Ihi, d wagi i d Piṭra. D aẓru-nni ameqqran iɣef ilaq ad yers liman-nneɣ amasiḥi, d timlilit-nni tudmawant neɣ personnelle akked usbeggen ara d-isbeggen iman-is Yasuɛ. Mačči am mmi-s n uneǧǧar, mačči am yiwen yettwassnen deg umezruy, meɛna am mmi-s n Ṛebbi ur d-nettwaxlaq i yellan i lebda. Ɣer wannect-agi i ilaq ad naweḍ, ma yella nebɣa ad nebnu ɣef uẓru-agi. Meɛna ajerreb deg waydeg d-iɛedda Buṭrus, ilaq ad yili yemsadaɣ en parallèle akked wayen i d-nettjerrib. Aṭas n tikkal i nniɣ i yimdanen, tzemrem ad truḥem ɣer tmezgida, ad tḥeḍrem i yinejmuyaɛ n lɛibada, tzemrem ad tẓallem, meɛna ur tettbeddilem ara. Meɛna lukan d-temlileḍ s tidet d Yasuɛ, ad tbeddleḍ. Ulac win i d-yemlalen d Yasuɛ yeqqim akkenni. Ihi, mkul yiwen deg-neɣ ilaq ad yesteqsi, ɛni mlaleɣ-d d Yasuɛ Lmasiḥ s timmad-is, dɣa tbeddel tudert-iw, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ rebɛa n yimecwaren deg waydeg d-iɛedda Buṭrus di temlilit-agi. Amezwaru-nsen d aqabel. Yasuɛ akked Buṭrus mlalen udem ɣer wudem. Ulac ḥedd gar-asen, ulac lmuqeddem, ulac win yellan gar-asen. Yemqabal akka qbala, udem ɣer wudem akked Yasuɛ. Ɣer wayagi i ilaq ad d-nessewṣel. Yasuɛ yenna-d deg umkan nniḍen, d nekk i d tawwurt, win ara ikecmen seg-i ad ittusellek. Yiwen ubrid kan i yellan i yettawin ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Ayagi s tewwurt-agi. Tawwurt-agi mačči d timezgida, mačči d asekkud neɣ doctrine, meɛna d Yasuɛ, d nekk i d tawwurt. Amecwar wis sin, aqabel-agi iḍfer-it-id uweḥḥi neɣ usbeggen. Aweḥḥi-agi i d-ittunefken sɣur Ṛebbi Ababat s Ṛṛuḥ Iqedsen. Yasuɛ yenna-d, mačči d tacriḥt d idammen i k-d-isbeggnen ayagi, ur tezmireḍ ara ad tawḍeḍ ɣur-s s iḥulfan-inek igmawiyen. Ilaq ad d-yili usbeggen. Ayagi d ayen yesɛan azal mliḥ. Ulac win i izemren ad yissin Yasuɛ am wakken yella s tidet d amemmit n lebda n Ubabat, mebla aweḥḥi-agi udmawan. Tzemreḍ ad txedmeḍ tussna n Ṛebbi, ad teɣreḍ di tesdawit ɣef Tira Iqedsen, neɣ ad tuɣaleḍ d aqeddac n Yillu. Meɛna ma ur d-telli ara temlilit-agi akked Yasuɛ Lmasiḥ s yiman-is, ur tezmireḍ ara ad t-tissineḍ. Aweḥḥi-agi yettili-d sɣur Ṛebbi Ababat s Yasuɛ Lmasiḥ amemmit. Bɣiɣ ad ken-d-steqsiɣ, meɛna ur yi-d-ttarrat ara. Ɛni tɛacem-d timlilit-agi akked Yasuɛ? Nekk ɛaceɣ-tt-id. Akteṛ n 50 n yiseggasen aya, di ttnaṣfa n yiḍ, di texxamt, di lkazirna, di ṭṭrad n ddunit wis sin, mlaleɣ-d akked Yasuɛ. Lliɣ ur ssineɣ acemma ɣef tussna n Ṛebbi. Lliɣ ur ssineɣ ara imeslayen-agi, ttwaselkeɣ neɣ luleɣ-d talalit tajdiṭ. Ayagi akk ẓriɣ-t umbeɛd. Meɛna ilaq ad wen-d-iniɣ belli beddleɣ. Beddleɣ seg uẓar, yerna yiwet n tikkelt i dayem. Ur uɣaleɣ ara nnekmaleɣ, yerna ad wen-d-iniɣ kan tidet, mazal ur nnekmaleɣ ara. Meɛna beddleɣ ar wayen yelhan. Mbeɛd, ilaq ad d-yili usteɛṛef s wayen ara yi-d-iwerri Ṛṛuḥ Iqedsen. Ilaq-iyi kan ad s-iniɣ, ih, umneɣ, qebleɣ. Ilaq ad yili wacu ara s-nerr, mačči automatiquement. Ilaq ad d-yili wacu ara yeḍrun daxel-nneɣ. Dɣa tis ṛebɛa, ilaq ad d-yili uqirri zdat n yimdanen s liman-nneɣ di Yasuɛ. Ɣer wayagi i d-yewwi Yasuɛ Buṭrus. Kečč d Yasuɛ Lmasiḥ, iqerra-d s wannect-agi zdat yimdanen. Llan wid i iheddren ɣef imasiḥiyen i yetteffren liman-nsen. Ẓriɣ llan imasiḥiyen i yetteffren liman-nsen ladɣa di kra n tmura. Anda yiwen ma iqerra-d s liman-ines di Yasuɛ zemren ad t-nɣen. Meɛna ur ḥṣiɣ ara belli yiwen n umasiḥi ad yizmir ad ikemmel akkenni ad yetteffer liman-ines. Ad wen-d-ɣreɣ d acu d-yenna Lmasiḥ di Linǧil n Matta ixef wis 10. Tiseddarin 32 akked 33, Matta 10, 32 akked 33. S kra n win ara d-icehden yis-i zdat n yimdanen, ad d-cehdeɣ yes ula d nekk zdat n Baba yellan deg yigenwan. Ma d win ara inekren zdat n yimdanen, ad t-nekreɣ ula d nekk zdat n Baba yellan deg yigenwan. Ad nwali dagi Yasuɛ am di leɛwayed-is, ur k-d-yettak ara tlata n lextyarat, meɛna ḥala sin. Ya ad tcehdeḍ, neɣ ad tnekreḍ. I ma yella ur tcehdeḍ ara di teswiɛt ilaqen, ḥṣu belli tnekreḍ. Ihi yal yiwen deg-neɣ ad yaweḍ ɣer teswiɛt, yiwet n teswiɛt akka ibanen, ad d-icehhed akkagi mebla tuffra s liman-ines di Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, yerna tagi d taswiɛt i iweɛren mliḥ i waṭas. Mi lliɣ di lɛesker, ufiɣ-d belli, mbeɛd mi uɣaleɣ d amasiḥi, axir-ak akken kan ara tuɣaleḍ d amasiḥi, ad tiniḍ i yal yiwen ara d-temlileḍ tikkelt tamezwarut ɣef liman-inek. Iwakken ur tettuɣaleḍ ara ad tiniḍ i walbeɛḍ d tidet ur k-d-nniɣ ara si tazwara, lameɛna degmi xedmeɣ yiwet n lḥaǧa ur nelli ara d lqanun n ddin, yal tameddit di texxamt n yiḍes, anda bɣuɣ lliɣ, ɣelliɣ ɣef tgecrar zdat n wusu-inu, ttẓallaɣ. Iwakken ad sen-d-sbeggneɣ d acu-yi, yerna akkagi i yeshel mliḥ. Walaɣ imasiḥiyen nniḍen i yeffren liman-nsen. Ur d-nnin acemma fell-as. Mbeɛd yuɣal iwɛer-asen lḥal mliḥ mliḥ, iwakken ad uɣalen ɣer deffir, u ad d-cehden s liman-nsen. Degmi bɣiɣ ad ken-nhuɣ, ur tuḥwaǧeḍ ara ad tbeddeḍ deg ubrid, u ad tbeccreḍ lexbar n lxir. Ur tuḥwaǧeḍ ara ad tettbeccireḍ di tmezgida, tzemreḍ ad tiliḍ d tameṭṭut n uxxam neɣ d anelmad. Meɛna anda tebɣuḍ telliḍ, eǧǧ wiyaḍ ad ẓren belli tettamneḍ s Yasuɛ i yellan d Mmi-s n Ṛebbi. Ihi tura ad d-jemɛeɣ awal ɣef ṛebɛa-nni n yimecwaren i yettemstabaɛen n temlilit-agi i yellan d lsas. Axaṭer akkagi i ilaq ad nsers lsas n Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-nneɣ. Lḥaǧa tamezwarut, yella ayen umi nsemma aqabel. Ḥaǧa tis snat, d aweḥḥi neɣ d asbeggen i d-ittasen sɣur Ababat s Ṛṛuḥ Iqedsen. Tis tlata, Buṭrus yerra-d s usteɛṛef. Tis ṛebɛa, icehhed-d yis zdat n yemdanen. Tura tzemrem ad yi-d-testeqsim, ad yi-d-tinim, ɛni asbeggen-agi yezmer ad d-iḍru di lweqt-agi? Ɛni zemren yemdanen am kečč am nekk ad issinen akka Lmasiḥ s tidet, ad t-id-mlilen s timmad-is, am wakken i yexdem Buṭrus akked inelmaden nniḍen? Neḥwaǧ ad nwali snat leḥwayeǧ i yesɛan azal mliḥ. Lḥaǧa tamezwarut, Lmasiḥ ur d-isbeggen ara iman-is i Buṭrus am mmi-s n uneǧǧar. Akkagi i yella yessen-it uqbel. Yesbeggen-as-d iman-is am mmi-s n Ṛebbi i yellan i lebda. Tira Iqedsen nnant-d deg Ɛebṛaniyen 13:8, Yasuɛ Lmasiḥ d win yellan iḍelli, ass-a, ara yilin i dayem. Ur d-yelli deg-s ubeddel, ur d-yettili. Ayagi ur icudd ara ɣer tutlayt, idles neɣ llebsa, meɛna icudd ɣer timmad n Yasuɛ i yellan i lebda. S wayagi i d-yerra Buṭrus s lexbar. D tikkelt tamezwarut di ddunit-is merra i s-d-ittubeggen d anwa-t Yasuɛ. Lḥaǧa tis snat, asbeggen-agi ittunefk-d s ttawil n Ṛṛuḥ Iqedsen. Yerna Tira Iqedsen semmant i Ṛṛuḥ Iqedsen Ṛṛuḥ n lebda. D Ṛṛuḥ i yellan di mkul lweqt. Lweqt, la mode, amezruy, leɛwayed, tutlayt, ur ttbeddilent ara Ṛṛuḥ Iqedsen. Ihi, ɣef snat-agi n ssebbat, yezmer mebla maḥyaf, ama i kunwi ama i nekk, ad nesɛu abeggen-agi qbala akked Yasuɛ Lmasiḥ, am wakken swaswa i t-id-iɛac Buṭrus. Lḥaǧa tamezwarut, imi d amemmit n lebda n Ṛebbi i d-ittwabeggnen. Tis snat, imi d Ṛṛuḥ n lebda i s-t-id-isbeggnen. Tura ad nɛeddi ɣer temsalt nniḍen i yesɛan aṭas n wazal, ma yella tserseḍ lsas, amek ara tebduḍ ad tebnuḍ fell-as? Ma tecfam, tteswirat-nni akk n ucebbeh i d-neddem heddrent-d ɣef lebni. Ihi, d tagi i d tamsalt-nni i yesɛan aṭas n wazal, amek ara tebnuḍ ɣef lsas? Degmi bɣiɣ ad nruḥ ɣer yiwen n lemtel n Yasuɛ i d-yefka ɣer taggara n Linǧil n Matta ixef 7, d lemtel yettwassnen aṭas ɣef urgaz-nni ukyis akked urgaz-nni amehbul. Mkul yiwen yebna axxam, meɛna mxallafen amek i t-bnan. Ad nebdu s Matta 7:24. Ɣef wayagi, s kra n win isellen i lehdur i d-qqareɣ yerna yettarra-ten d lfeɛl, yecba amdan aɛeqli i yebnan axxam-is ɣef uẓru, aẓru-nni iǧehden, Piṭra. Yeɣli-d ugeffur, ḥemlen-d isaffen, hubben-d leryaḥ ɣef uxxam-nni, lameɛna ur yeɣli ara, axaṭer lsas-is yebna ɣef uẓru. Ma d win isellen i lehdur-agi i d-qqareɣ yili ur ten-ittarra ara d lfeɛl, yecba amdan amehbul yebnan axxam-is ɣef ṛṛmel. Yeɣli-d ugeffur, ḥemlen-d isaffen, hubben-d leryaḥ ɣef uxxam-nni, imiren yeɣli, dɣa lexṣara-s d tameqqrant. Lḥaǧa tamezwarut, ajerreb deg i d-iɛedda mkul yiwen seg yexxamen-nni d yiwen. Ula d yiwen seg yexxamen-nni ur yemniɛ ara seg ujerreb, d yiwet n tbuciṭant i yewten ama d axxam amezwaru, ama d wis sin. Ihi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, tudert tamasiḥit ur tmenneɛ ara si tbuciṭanin. Ad d-tɛeddim si tbuciḍanin. Werǧin iweɛd-aɣ Sidi Ṛebbi d akken ur d-nettɛedday ara deg-sent, xaṭi. Bulus d Barnabas nnan i tmezgida tamezwarut belli s waṭas n leɛtab ara nekcem ɣer tgelda n yigenwan. Ma yella tettedduḍ deg ubrid anda ulac leɛtab, ilaq ad testeqsiḍ ma yella yettawi ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi neɣ xaṭi. Axaṭer d ayagi i d-yenna Bulus, ilaq s waṭas n leɛtab ara nekcem ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Mačči ass-agi ara d-sfehmeɣ ayɣer i d-nettɛedday di leɛtab, meɛna amnet-iyi, Ṛebbi yesɛa iswi s leɛtab. Yezmer lḥal tettɛeddayeḍ deg-s tura. Ur feččel ara. Sidi Ṛebbi ad k-id-issufeɣ seg-s, yerna ɣer taggara ad tafeḍ belli yella ɣer tama-k, yerna yesselmed-ak leḥwayeǧ ur tezmireḍ ara ad tent-tlemdeḍ akken nniḍen. Teẓram amek i ẓriɣ ayagi? S wayen i d-ɛaceɣ nekk s timmad-iw. Qlil anda ttbeccireɣ ayen ur d-ɛaceɣ ara. Ihi, amek i yebna urgaz-nni ukyis axxam-is? D ayen isehlen, sin n ttawilat, s tmesliwt akked lfeɛl n imeslayen n Yasuɛ, n imeslayen n Tira Iqedsen. Ihi, amek i tzemreḍ ad tebnuḍ ɣef lsas-agi? S wudem-agi daɣen, ad tesmeḥseḍ i wayen i d-qqarent Tira Iqedsen, yerna ad t-tṭebbqeḍ. Ur ttilit ara d wid yettḥessisen kan, axaṭer ulac lweɛd di Tira i wigi. Meɛna d win yettḥessisen, yerna yettṭebbiqen, d ayen yellan d lfeɛl. D aṭebbeq n uselmed n Tira Iqedsen akked uselmed n Yasuɛ di tudert-ik. Yerna ad twaliḍ mi ara tettɛeddiḍ deg wayagi, ad tafeḍ simmal Sidi Ṛebbi i k-d-itteftaḥ tignatin tijdidin, anda ara tuḥwaǧeḍ ad tṭebbqeḍ tidet. Ɣur-i kter n 50 n yiseggasen aya segmi uɣaleɣ d amasiḥi, meɛna Sidi Ṛebbi yettkemmil yettak-iyi-d tignatin tijdidin, anda ara ṭebbqeɣ awal-is, imukan d ijdiden di tudert-iw, anda uḥwaǧeɣ ad ṭebbqeɣ, werɛad yekfi lebni-inu. Atan la ibennu. Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi d akken lebni-agi yeffeɣ-d seg waṭas n tbuciḍanin yerna yesseɣleb. Tura ad nwali yiwen si lemtul n Yasuɛ di Luqa ixef 6, i yettemcabin ɣer wiyaḍ, meɛna d ayen i yesɛan azal ad t-id-nernu. Ad nɛeddi ɣer Luqa ixef wis 6 i kra n lweqt, si tseddart 46 alamma d 49. Ad naf daɣen d Yasuɛ i d-iheddren. Yenna-d: "Acuɣer i yi-tessawalem Sidi, Sidi, lameɛna ur txeddmem ara ayen i d-qqareɣ?" D asteqsi yesɛan azal mliḥ. Ur yenfiɛ ara ma yella nessawal-as i Yasuɛ Sidi, meɛna ur t-nettḍuɛ ara. Axaṭer mi ara tessiwleḍ i walbeɛḍ Sidi, ilaq ad t-tḍuɛeḍ. Yasuɛ Lmasiḥ iɛeggen-aɣ-d d akken ur d-nettqirri ara kan s yimi, axaṭer ayen ur yettbeddil ara tudert. Dɣa yettkemmil di lemtel-agi: "Win i d-iruḥen ɣur-i, yettḥessis i lehdur-iw, yerna yettarra-ten d lfeɛl, ad wen-d-mleɣ ɣer wacu i icuba. Yecba amdan yebnan axxam, mbeɛd mi yeɣza mliḥ, yessers lsas ɣef uẓru. Ḥemlen-d waman, inefl-d wasif ɣef uxxam-nni, meɛna ur yessaweḍ ara ad t-yessenquqel, axaṭer yebna ɣef uẓru, ɣef uẓru iǧehden, Pitra. Win yettḥessisen meɛna ur ifeɛɛel ara, icba amdan yebnan axxam ɣef wakal, mebla lsas. Inefl-d fell-as wasif, dɣa ihudd deg yiwet n teswiɛt. Tawaɣit i d-yeɣlin ɣef uxxam-nni meqqret." Dagi, tella yiwet n tneqqiṭ tesɛa azal d ameqqran, i d-yettwarnan di Luqa, ulac-itt di Matta. Wissen acḥal deg-wen i d-yerran s lexbar. Yenna-d: "Win yebɣan ad yaweḍ ɣer uẓru iǧehden, yewwi-d fell-as ad yeɣz mliḥ. Ilaq ad yekkes aṭas n leḥwayeǧ deg ubrid-is, uqbel ad yaweḍ ad yebnu ɣef uẓru iǧehden." Ayagi d tidet ɣef waṭas deg-neɣ, yezmer lḥal mačči akken ma nella. Meɛna aṭas seg-neɣ i d-yekkren di tmetti tamasiḥit deg yisem, aṭas n leḥwayeǧ i ilaq ad nekkes deg ubrid uqbel ad naweḍ ɣer uẓru iǧehden. Ula d wid ur d-nekkir ara di tmetti tamasiḥit ilaq ad kksen kra n leḥwayeǧ, acu kan mxalafen ɣef wiyaḍ. Yerna bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ xemsa n leḥwayeǧ i ilaq ad nekkes seg ubrid-nneɣ. Lḥaǧa tamezwarut d lɛaddat. Mačči lɛaddat akk diri-tent, llant kra lhant. Ur nebɣi ara ad nḍegger akk lɛaddat. Meɛna Yasuɛ yenna i yimdanen n zzman-is: "S lɛaddat-nwen, terram awal n Sidi Ṛebbi ur yesɛi ara tazrirt. Tettamnem s lɛaddat-nwen, tfeɛlem-tent, meɛna ur dduklent ara akked wawal n Sidi Ṛebbi." Yerna ilaq ad d-iniɣ, ɛla ḥsab n wayen walaɣ, tili Yasuɛ ad d-yini imeslayen-agi yakan i wat Isṛayil n zzman-agi. "S lɛaddat-nwen, Terram awal n Sidi Ṛebbi ur yesɛi ara tazrirt, meɛna yyaw ur nettmuqulet ara kan ar wat Isṛayil, axaṭer ayagi d ṣṣeḥ ɣef wayen yeɛnan imasiḥiyen nniḍen. Nwerret-d lɛaddat. Amek i nfeɛɛel, leḥwayeǧ i nxeddem, imeslayen i d-nhedder, yerna s umata ur wufqen ara awal n Sidi Ṛebbi. Degmi ilaq-aɣ ad nḥader mliḥ, ad nnadi. Axir kan ur d-ttakeɣ ara kra n lemtul ibanen. Xas akken llan aṭas i zemreɣ ad d-fkeɣ. Lḥaǧa tis snat i ilaq daɣen ad nemḥu d les préjudices neɣ lemḍerrat. Ur cukkeɣ ara yella dagi win ur nḍurr ara lɣir-is neɣ ur yettwaḍurren ara. Yezmer tekksem ayagi si tudert-nwen, ur ẓriɣ ara. Llan aṭas n leṣnaf n lemḍerrat neɣ les préjudices. Aḥqar n laṣel n wiyaḍ neɣ le racisme. D ayen i yesseḥzanen, tura ddunit teččur akk d le racisme. Yerna neẓra di tmura am l'Afrique du Sud di lemtel, anda i d-yella aṭas n ubeddel, bɣiɣ ad d-iniɣ d akken tamuḥqranit-agi n laṣel neɣ le préjudice racial yessufeɣ kra n yemdanen si tmezdayin. D ayen yesseḥzanen. Meɛna mačči ḥala di temnaḍt-agi i tella tmuḥqranit n laṣel. Marikan tella teččur s tmuḥqranit-agi n laṣel neɣ le préjudice racial. Yerna ar ass-a d wussan mazal yella di kra n temnaḍin. Yerna nekk yellan laṣel-iw d aneglizi, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ula d Ingliziyen sɛan tamuḥqranit-nsen n laṣel. Kkreɣ-d gar waṭas deg-sen. Ɣziɣ s telqayt i wakken ad kkseɣ annect-agi. Laṣel n twacult-iw n tmurt n Lhend, lejdud-iw, irkul-nsen, qedcen akk d lɛesker n Lengliz di Lhend. Cfiɣ mi sɛiɣ 12 n sna di leɛmer-iw, neqqim ɣer ṭṭabla, nniɣ-d ayagi s nniya-w. Ur ẓriɣ ara acuɣer ur tezmirem ara ad d-tɛerḍem ahendi ad ifḍer yid-neɣ. Dɣa tiririt n twacult-iw tella d ayen yessewḥacen. Dɣa ttxemmimeɣ, qqareɣ, wissen acuɣer akkagi? Meɛna mbeɛd, rriɣ-d s lexbar belli ayagi d tamuḥqranit. Yerna, amnet-iyi, aql-i ttmuquleɣ ɣer yimdanen yemxalafen di laṣel-nsen, meɛna drus maḍi seg-wen i yettwaserrḥen si tmuḥqranit-agi n laṣel. Yella daɣen beṭṭu ɣef ddemma n liman amasiḥi. Aṭas deg-neɣ i yettxemmimen s wudem n diri ɣef imasiḥiyen yemxalafen di liman. Tameṭṭut-iw tamezwarut i yellan tura akked Sidi Ṛebbi tella n tmurt n Danmark. Tekker-d di tmezdayt lutiryan di Danmark. Texdem yiwet n lḥaǧa i sen-iweɛren mliḥ ad tt-qeblen. Mi tumen tettwaɣḍes d ayen umi semman Idanmarkiyen aɣḍas wis sin. Di liḥala-ines, imi tella d tacixet deg uɣerbaz n tmurt n Danmark, truḥ ɣer lbarlaman i wakken ad tẓer ma yella tezmer ad tkemmel ad teqqim akken d tacixet. Dɣa ilaq ad wen-d-iniɣ d akken tameṭṭut-iw tkemmel akkenni deg yiwen n umennuɣ akked tmezdayt n Danmark, almi d taggara n wussan-is. Ur d-qqareɣ ara belli tesɛa lḥeqq, meɛna cukkteɣ ayagi yella ḍḍeɛfa deg-s. Meɛna ayen ẓriɣ deg iman-iw, mi ara ttwaliɣ wiyaḍ ttekkan di trebbuyaɛ nniḍen n imasiḥiyen, tettbeddil tmuɣli-w ar ɣur-sen xas akken ur ten-id-mlaleɣ ara. Ttxemmimeɣ, qqareɣ ad uɣalen akkagi, atah wanda i ɣelḍen, ar taggara. Deg wayen i d-ɛaceɣ, ḥefḍeɣ-d yiwet lḥaǧa, d akken ma yella wamek werǧin ad ḥekmeɣ ɣef walbeɛḍ uqbel ad t-issineɣ. Axaṭer mlaleɣ-d akked kra ittekkan ɣer ṣṣenf n liman amasiḥi ur nṣeḥḥa ara, meɛna werǧin mlaleɣ-d imdanen iḥeqqiyen am nutni. Wiyaḍ i yettekkan ɣer ṣṣenf n liman amasiḥi iṣeḥḥan, ameɛna cwiya-ten kan. Ihi, di leɛnaya-nwen, ur ttɛemmid ara ad d-yili ṣṣenf-agi n tmuḥqranit. Tella daɣen tmuḥqranit n tmetti. Ad s-d-ɛawdeɣ, nekk d lemtel n win i d-yekkren di tmuḥqranit n tmetti. Ur d-rriɣ ara akk s lexbar belli sɛiɣ tamuḥqranit-agi. Nekk ɣriɣ di tmurt n Legliz di Eton akked tesdawit n Cambridge, yerna ur ẓriɣ ara akk amek i ttɛicin wiyaḍ. Mbeɛd kecmeɣ ɣer lɛesker n Legliz, anda i d-mlaleɣ akked mkul ṣṣenf n yemdanen werǧin mlaleɣ-ten-id uqbel. Dɣa bdiɣ ttarraɣ-d s lexbar s tlisa i tesɛa tmussni-inu akked ugdud-iw anglizi. Ḥemdeɣ Ṛebbi ɣef wayen akka i d-jerrbeɣ. 5 snin d nnefs di lɛesker n Legliz, d ayen i yi-ssarden seg waṭas n tmuḥqranit n tmetti. Imi nekk si twacult n imeqqranen n leɛsaker, uɣeɣ tannumi ttɣimiɣ deg uswir-agi. Dɣa, ma ur ttiliɣ ara deg uswir-agi, lemdeɣ-d yiwet lḥaǧa. Mi ara tettmuquleḍ imdanen seg yiwen uswir ttbanen-d yakk kifkif, meɛna mi ara ten-id-muqleḍ s wadda ttbanen-d mxallafen. Dɣa seg imiren bdiɣ steqsayeɣ, qqareɣ: "A Sidi Ṛebbi, amek ara ttmuquleɣ ɣer yemdanen i yi-d-ittmuqulen s wadda?" Ihi, aṭas n leṣnaf n tmuḥqranit i yellan. Tella daɣen tmuḥqranit n timmad. Llan kra ur ḥemmlen ara wid yesseɛlayen ṣṣut-nsen, kra ur ḥemmlen ara wid yesɛan acebbub-nsen d azeggaɣ. Aṭas deg-neɣ i yesɛan ṣṣenf-agi n tmuḥqranit ur nemɛin ɣer lǧiha n wiyiḍ. Ur ḥemmleɣ ara ula d wid itetten tteffaḥ s ṣṣut ɛlayen. Acḥal nnuɣeɣ myal ayagi, meɛna mazal kra si later-is, axaṭer ur ḥemmleɣ ara ṣṣut-nni. Sennig n wayagi, llan iɣilliyen neɣ les idées préconçues, d imdanen i yesɛan ixemmimen ur ṣeḥḥan ara ɣef anwa-t Yasuɛ. Tteswira-nni n Yasuɛ amecṭuḥ uḍrif i nettwali kan di Nnuwal, mačči d wagi i d Yasuɛ n tidet. Netta yemxallaf akk ɣef wiyaḍ. Yella d win yessemququlen, yerna yebɣa a ɣ-iɛawen mliḥ iwakken ad nekkes tamuḥqranit-agi akked iɣilliyen ɣef yimdanen. Yerna llan aṭas n ttawilat swayes i nezmer ad nesɛu iɣilliyen-agi. Iɣilliyen ɣef wayen yeɛnan amek ara tiliḍ d amasiḥi. Am wakken i wen-d-nniɣ ɣef wayen yeɛnan amek i ttwaṛebbaɣ d wamek i d-kkreɣ, lliɣ daymen qqareɣ deg yiman-iw, lukan ad uɣaleɣ d amasiḥi, lmeɛna-s lbaqi n tudert-iw akk ad tuɣal d lmizirya. Dɣa, am Pat Boone ttxemmimeɣ, igenni ur yuklal ara 70 n yiseggasen n lḥif di lqaɛa. Dɣa kkseɣ akk seg uqerru-w tikti-agi d akken ad uɣaleɣ d amasiḥi. Almi d asmi d-mlaleɣ d Lmasiḥ. Tella yiwet n lḥaǧa nniḍen i iweɛṛen mliḥ mliḥ, d war liman. Tikwal mi ara ruḥeɣ ad sseɣreɣ, bedduɣ daymen jemɛayeɣ-d lɣaci akk yid-i, iwakken ad nekkes war liman. Axaṭer aṭas deg-neɣ mazal sɛan war liman deg waṭas n tamwin di tudert-nsen. Allaɣen-nneɣ ur ftiḥen ara maḍi ɣer liman. Taneggarut, yerna d ayen yesɛan azal mliḥ, d aɣewweɣ neɣ la rébellion. Yezmer lḥal ad d-tinim, a gma Prince, nekk mačči d aɣewwaɣ. S tidet telliḍ. Yerna ma ur d-terriḍ ara s lexbar, aql-ik ar din i tettedduḍ. Ur bɣiɣ ara ad xemmeɣ tussna n Ṛebbi f ayagi, meɛna s kra n win i d-yufrarin si Adem, ilul-d s uɣewweɣ-agi daxel-is. Dɣa ilaq ad d-nerr s lexbar s uɣewweɣ-agi iwakken ad neḥlu seg-s. Yerna Sidi Ṛebbi yesɛa kan yiwen n ddwa i uɣewweɣ-agi, teẓram d acu-t? D leḥkem s lmut, akka ih. Ur t-id-iceggeɛ ara ɣer tmezgida, ur t-isseɣer ara ɣef imenzayen n tudert, ur iḥettem ara fell-as ad yeḥfeḍ tira iqedsen, yewwi-t ɣer lmut. Meɛna ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tban-d s weḥkam-agi s lmut. Qrib 2000 iseggasen aya, mi yemmut Yasuɛ f umidag, amdan-nni-nneɣ aqdim yettwaṣleb yid-s. Ilaq ad nessewṣel, ad neɛqel aɣewweɣ-agi daxel-nneɣ. Dɣa s lebɣi-nneɣ ad neḥkem fell-as s lmut. Tura ad d-nuɣal ɣer tira iqedsen, axaṭer ulac d acu i yesɛan azal am tira di tudert tamasiḥit. D acu n tmuɣli tesɛiḍ ɣer lǧiha n tira iqedsen? Ɛni tecba neɣ tga am tin n Yasuɛ Lmasiḥ? Bɣiɣ ad ddmeɣ yiwen n weḥric si Linǧil n Yuḥenna, ixef 10, taṣeddart 35. Yerna ur keččmeɣ ara deg-s s ttfaṣil, axaṭer ayagi a ɣ-yeddem aṭas n lweqt. Yasuɛ yerra-yasen: Ma yella ccariɛa tsemma illuyen i wid iwumi i d-ittunefk wawal n Yillu, yerna ur zmirent ara ad ttubeṭṭlent tira. Taṣeddart-agi tesɛa azal mliḥ, axaṭer deg-s Lmasiḥ ifka-yas sin yismawen d imeqqranen i tektabt iqedsen: Awal n Yillu akked tira. Mi tettwasemma tektabt iqedsen Awal n Yillu, lmeɛna-ines tusa-d sɣur Yillu, mačči sɣur umdan. D amdan i d ttawil swayes i ɣ-d-tewweḍ, meɛna d ayen i d-yusan sɣur Yillu. Awal-agi, tira, d ayen yettarran tilisa. Ayagi, lmeɛna-ines, d ayen yettwuran s tira. Illu yenna-d aṭas n leḥwayeǧ, meɛna ur ttwurant ara. Meɛna s tnaya taṛebbanit, taktabt iqedsen, deg-s leḥwayeǧ i d-yenna Yillu, yerna i iwala belli ilaq ad ttwarunt. D tagi imi neqqar les Écritures, yeɛni tira, ayen yuran. Dɣa ɣef wayen yeɛnan ayagi, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d kra n yimeslayen sehlen maḍi. Yerna tira ur zmirent ara ad ttwabeṭṭlent. Yerna tzemrem ad temjadalem akken i wen-yehwa ɣef wayen yeɛnan aweḥḥi akked udabu n tira iqedsen, meɛna Yasuɛ yekfa-t-id mi d-yenna ur zmirent ara ad ttwabeṭṭlent. Adabu-nsent yennekmal. Ad nnekmalent s lekmal-nsent. Ayen akk yellan deg-sent ad d-yeḍru swaswa. Tzemreḍ ad d-tekkreḍ myal-nsent, tzemreḍ ad tent-tnekreḍ, meɛna ur tezmireḍ ara ad tent-tesbeṭleḍ. Di tidet, lukan ad tent-tnekreḍ, ɣer taggara d nutenti ara k-yerẓen. Tira Iqedsen ur zmirent ara ad ttwabeṭlent. Bɣiɣ-ken akk, ma ulac uɣilif, ad d-tɛawdem imeslayen-agi akk yid-i. Tira Iqedsen ur zmirent ara ad ttwabeṭlent. Tura zzi ɣer win yeqqimen ɣer tama-k, muqel-it mliḥ s allen-is, tiniḍ-as: Tira Iqedsen ur zmirent ad ttwabeṭlent. Yelha. Tagi attan d lḥaǧa ibanen. Tella yiwet n lḥaǧa i yettwasemman aqejjem ɛlayen, i yettarran Tira Iqedsen deg waṭas n leṣnaf n leḥwayeǧ ur nemɛin ara. D axeyyel kan i tent-yettaǧǧan ttuɣalent ɣer taggara d taktabt ur nenfiɛ ara yakk. Ma tella yiwet n lḥaǧa i yebɣa ad ixdem weɛdaw di tudert-nwen akked tudert-iw, d akken ad yessenquqel liman-nneɣ ɣef wayen yeɛnan adabu akked tidet n Tira Iqedsen. Meɛna ma necba Yasuɛ, ad d-nini kan: Tira ur zmirent ara ad ttwabeṭlent. Tesliḍ-iyi-d a Cciṭan? Tira Iqedsen ur zmirent ara ad ttwabeṭlent, akka? Tura, lḥaǧa nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ d akken, mačči kan d taktabt iqedsen i d awal n Sidi Ṛebbi, meɛna Yasuɛ Lmasiḥ s yiman-is d awal n Sidi Ṛebbi. Ayagi ad t-naf di Linǧil n Yuḥenna, di sin imukan. Di Yuḥenna ixef amezwaru, taṣeddart tamezwarut, d taṣeddart yettwassnen: di tazwara yella wawal. Awal yella ɣer Yillu, awal yella d Illu. S wayagi iqsed-d Yasuɛ. Yella d awal, d netta i d awal. Daɣen di Yuḥenna 1:14, yura: Awal yuɣal-d d amdan, yerna yezdeɣ gar-aneɣ. Nwala lɛaḍima-s, lɛaḍima-nni i d-yewwi sɣur Baba-s, yeččur d leɛnaya akked tidet. Ihi Yasuɛ, mi akken i d-ilul, di lawan-nni anda nesfuggul talalit n Lmasiḥ, xas di tidet mačči di lawan-nni, awal yuɣal d amdan. Meɛna daymen yella d awal. I lebda yella d awal ɣer Yillu. Yerna mi ara d-yuɣal, teẓram amek ara d-yuɣal? Teẓram amek ara yuɣal yisem-is? Tura ad wen-d-iniɣ, Aweḥḥi, ixef wis 19, ayagi d ayen yesɛan azal mliḥ. Axaṭer mi akken i d-yusa tikkelt tamezwarut yella d awal, mi ara d-yuɣal ad yili d awal. Tagi d tteswira n Yasuɛ, mi ara d-yuɣal seg igenni di lɛaḍima, mi ara yesbedd tageldit-is di lqaɛa. Aweḥḥi ixef 19, tiseddarin 11, 12 akked 13. Mbeɛd walaɣ igenni yeldi, iban-d yiwen uɛawdiw d amellal, win i t-id-irekben isem-is Amekdi Aḥeqqani. Yeḥkem, yerna yettḥarab s lḥeqq. Allen-is am uḥeǧǧaǧu n tmes, ɣef uqerru-s aṭas n tɛeṣṣabin, d tiɛeṣṣabin ugellid. Yesɛa yiwen yisem yuran, yiwen ur t-issin siwa netta. Yelsa yiwen ubernus isebɣen d idammen, yerna isem-is Awal n Yillu. Ihi, yella daymen d awal, mazal-it d awal, yerna ad yili d awal. Ayagi a ɣ-yawi ɣer yiwet n lḥaǧa i yesɛan azal d ameqqran. Tella lemtafqa yennekmalen gar Yasuɛ akked tektabt iqedsen. L'attitude neɣ addud-inek ɣer lǧiha n yiwen, d win yakan ɣer lǧiha n wayeḍ. Ur tezmireḍ ara ad tamneḍ s Yasuɛ mebla ma tumneḍ s Tira Iqedsen. Tfehmem tidet-agi i d-nniɣ? Axaṭer Yasuɛ d awal n Yillu. D netta i d awal i yuɣalen d amdan. Taktabt iqedsen d awal. Di tira, d ayen yuran. Addud-inek ɣer lǧiha n yiwen, ilaq ad yili kifkif-it akked waddud-ik ɣer lǧiha n wayeḍ, axaṭer tella lemtafqa yennekmalen gar sin-agi. Tura, mi d-newweḍ ɣer taggara, bɣiɣ ad ddmeɣ xemsa n tneqqiḍin i yesɛan azal mliḥ ɣef wayen yeɛnan awal n Yillu akked wassaɣ-inek akk yid-s, i yellan di Linǧil n Yuḥenna, ixef 14, tlata kan n tseddarin. Ad naf dagi Yasuɛ yettbeqqi sslam i yinelmaden-is. Yettɛeggin-asen-d d akken atan ad iruḥ yerna ad ten-yeǧǧ weḥd-nsen i kra n lweqt, yerna d taswiɛt i sen-iweɛren mliḥ i yinelmaden. Llan ɣerqen yakk s lexbar-agi. Meɛna di tlemmast n wayagi yakk, Yasuɛ yefka-d yiwen uweḥḥi ack-it ɣef lmeɛna i ilaq ad sɛunt Tira Iqedsen ɣur-neɣ s imasiḥiyen. Yerna yenna-d di Yuḥenna 14 taseddart 19: "Gar-aɣ d kra n lweqt, ddunit ur tettuɣal ara ay twali. Meɛna kunwi ay twalim, axaṭer ddreɣ, yerna ula d kunwi ad tidirem." Ad naf belli Yasuɛ yexdem lxilaf dagi gar ddunit, yeɛni wid ur neɛqil ara Yasuɛ, akked inelmaden-is. Yenna-d ddunit ur tettuɣal ara ad yi-twali, meɛna inelmaden ad uɣalen ad yi-walin. Dɣa, Yahuda, mačči Aqeryuṭi, meɛna Yahuda nniḍen, yefka-yas yiwen n usteqsi yesɛan azal mliḥ di tseddart 22. Yahuda yenna-yas: "A Sidi, amek almi i nekkni ara d-tesbeggneḍ iman-ik, mačči i ddunit?" Yefka-d asteqsi-agi axaṭer Yasuɛ yenna-d: "Ddunit ur iyi-tettwali ara, meɛna kunwi ad iyi-twalim." Asteqsi-ines yella: "Amek ara d-tbeggneḍ iman-ik i nekkni, mačči i ddunit?" Dɣa tiririt i s-yefka Yasuɛ tella d tidet yesɛan azal mliḥ. Yasuɛ yerra-yas, yenna-yas di tseddart 23: "Win i yi-iḥemmlen ad yeḥrez awal-iw, yerna Baba ad t-iḥemmel. Ad d-nas ɣur-s, yerna ad nezdeɣ ɣur-s." Bɣiɣ ad d-ssufɣeɣ xemsa n tneqqiḍin i yesɛan azal mliḥ di tririt n Yasuɛ. Lḥaǧa tamezwarut, Yasuɛ yenna belli ad d-isbeggen iman-is i yinelmaden-is, mačči i ddunit. Acu n tneqqiḍt n lxilaf i yellan gar inelmaden akked ddunit? Tiririt, d aḥraz n wawal n Yillu. Inelmaden n ṣṣeḥ ḥerzen awal n Yasuɛ. Dɣa ur d-banen ara mxallafen ɣef wiyiḍ s liman-nsen, meɛna banen-d s wamek i cudden ɣer wawal n Yillu. D ayagi ara ken-iǧǧen ad tuɣalem, neɣ s imeslayen nniḍen, ur ken-ittaǧǧa ara ad tilim d inelmaden n ṣṣeḥ. D assaɣ i tesɛiḍ akked wawal n Yillu. Aḥraz n wawal n Yillu issemxallaf inelmaden ɣef ddunit. Dɣa deg unejmuɛ-agi taṣebḥit-agi, yal yiwen deg-neɣ yettekka ɣer yiwen si leṣnaf-agi n yimdanen. Ma nella d inelmaden, ad neḥrez awal n Yillu. Ma ur neḥriz ara awal n Yillu, d ayla n ddunit ay nella. Ddunit-agi ur nelli ara seddaw leḥkem n Yasuɛ. Tidet tis snat, Yasuɛ yenna-d: "Win i yi-iḥemmlen ad yeḥrez awal-iw." Ihi, aḥraz n wawal n Yillu d ajerreb meqqren n leḥmala n inelmaden ɣer lǧiha n Sidi Ṛebbi, d leḥmala i yettdeggiren ɣer ṭṭaɛa. Yelha mliḥ ad nefhem ayagi. Nekni s imasiḥiyen mačči d tugdi i ɣ-ittdeggiren ɣer zdat, meɛna d leḥmala i ɣ-ittdeggiren. Di yiwet n tama nettwali ccariɛa tessexdam adeggar s tugdi. Ma txedmeḍ aya, ad tettuɛaqbeḍ. Meɛna mačči akka i leḥḥun lumuṛ. Nekk d win i d-iṛebban aṭas n dderya. Akka? Kra deg-wen ur ttamnen ara acḥal ur bɣiɣ ara ad d-ɛeddiɣ deg wayagi. Ufiɣ-d mbeɛd, ma yella di ttrebga n dderya-inek tessexdameḍ tugdi neɣ lxuf, meɛna ma d tugdi i yettaggaden, asmi ara d-yaweḍ wass ideg ara beɛden fell-ak, ad beddlen. Yiwet n lḥaǧa kan i izemren ad ten-tesdum d imekdiyen yerna tikli-nsen teṣfa, d leḥmala. Meɛna seg wakken Illu akked Yasuɛ llan d ukyisen, ur bnin ara ɣef tugdi, meɛna bnan ɣef leḥmala. Ihi aḥraz n wawal n Yillu d ajerreb meqqren n leḥmala n inelmaden ɣer lǧiha n Yillu. Ma d win i yi-iḥemmlen, ad iḥrez awal-iw. Dɣa d leḥmala i yettdeggiren ɣer ṭṭaɛa. Mbeɛd ittkemmil yenna-d: "Win i yi-iḥemmlen ad yeḥrez awal-iw, yerna Baba ad t-iḥemmel." Tagi daɣen d tidet nniḍen ifazen. Aḥraz n wawal n Yillu d ayen yettaǧǧan Illu iḥemmel-aɣ s yiwet n leḥmala ifazen mliḥ. Illu iḥemmel ddunit merra, d ayen i neẓra merra. Meɛna Illu yesɛa leṣnaf d yeswiren yemxallafen n leḥmala ɣer lǧiha n inelmaden n ṣṣeḥ n Yasuɛ, i wid i iḥerzen awal-is. Mbeɛd yella daɣen usteqsi-nni i s-yefka Yahuda: "Amek armi i nekni ara d-tesbeggneḍ iman-ik, mačči i ddunit?" Dɣa Yasuɛ yerra-yas: "Win i yi-iḥemmlen ad yeḥrez awal-iw." Ihi, amek ara d-isbeggen Lmasiḥ iman-is i nekni? Si tektabt iqedsen. Mi ara neḥrez awal n Yillu, ad nettissin Yasuɛ akteṛ. Nezmer ad nɛic akka kra n lumuṛ ifazen di ṛṛuḥ. Nezmer ad nali di ṛṛuḥ ɣer igenni wis tlata neɣ ad nidir lḥaǧa yessewhamen, meɛna ayagi mačči medden akk i d-iḍerru. Yerna mačči d wagi i d ttawil amezwaru swayes i d-isbegganay Yillu iman-is neɣ i d-isbegganay Yasuɛ iman-is, meɛna s ttawil n weḥraz n wawal-is. Dɣa tinqiḍt taneggarut d ayen yessewhamen mliḥ. Win i yi-iḥemmlen, Baba ad t-iḥemmel, ad d-nas ɣur-s, yerna ad nezdeɣ ɣur-s. Ḥala di kra n imukan di Tira Iqedsen i yettwasexdem usegwet neɣ le pluriel ɣef Ṛebbi, dɣa wagi d yiwen seg-sen. Yasuɛ yenna-d: "Nekni, Baba akked nekk, ad d-nas ɣur-s, yerna ad nezdeɣ ɣur-s." D yiwet n tidet i yessefraḥen mliḥ. D aweḥḥi i yessewhamen mliḥ. D akken Ṛebbi Ababat akked Ṛebbi Amemmit bɣan ad d-asen u ad zedɣen ɣur-neɣ, bɣan ad ɣ-rren d tanezduɣt-nsen. Meɛna amek ara d-yeḍru wayagi? S wawal n Yillu. Ma yella ur nḥemmel, ur nettaɣ awal i Yillu, Illu ur d-yettas ara ad yezdeɣ ɣur-neɣ. Ihi, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ayagi uqbel ma nemfaraq taṣebḥit-agi, yerna d axemmim lqayen mliḥ. Ur tezmireḍ ara ad tḥemmleḍ Illu nnig wayen tḥemmleḍ awal-is. Ihi ma yella tebɣiḍ ad teẓreḍ acḥal i tḥemmleḍ Illu, acu n umkan i tefkiḍ i Yillu i tudert-ik, tzemreḍ ad d-tafeḍ. Ur tuḥwaǧeḍ ara ad tesqerdceḍ fell-as aṭas. Steqsi kan iman-ik: acḥal i ḥemmleɣ Tira Iqedsen? Acu n umkan i sent-fkiɣ i Tira Iqedsen di tudert-iw? Axaṭer annect-nni n umkan ara tesɛu leḥmala n Sidi Ṛebbi di tudert-iw, ara yesɛu daɣen Sidi Ṛebbi s yiman-is di tudert-iw. Tura bɣiɣ ad d-jemɛeɣ awal ɣef xemsa n tneqqiḍin-nni n Tira Iqedsen i yesɛan azal mliḥ. Aṭas n imasiḥiyen i yellan deg yiwet n liḥala ur nban ara, flou, ur ẓrin ara d acu i d tafat, d acu i d ṭṭlam. Ttmennin yerna ssaramen, meɛna ur sɛin ara tteḥqiq. Yerna ssebba n wayagi d akken ur s-fkin ara i wawal n Yillu amkan n ṣṣeḥ di tudert-nsen. Ad kfuɣ s tneqqiḍt-agi taneggarut, dɣa ad neḥbes. Tineqqiḍt tamezwarut, aḥraz n wawal n Yillu yessemxallaf inelmaden si ddunit. Tis snat, aḥraz n wawal n Yillu d ajerreb ameqqran n leḥmala n inelmaden ɣer lǧiha n Yillu. D leḥmala i ɣ-ittdeggiren ad naɣ awal, mačči d tugdi. Tis tlata, aḥraz n wawal n Yillu d ssebba tameqqrant i ɣef iḥemmel inelmaden. Leḥmala-ines i inelmaden weḥd-s. Iḥemmel ddunit merra, meɛna leḥmala-s ar inelmaden weḥd-s. Wid i iḥemmel am inelmaden d wid iḥerzen awal-is. Ma yella tebɣiḍ ad tiɛzizeḍ mliḥ ɣer Yillu, ḥrez awal-is. Tis ṛebɛa, ma yella yettwaḥrez yerna yettwaḍuɛ wawal n Yillu, Lmasiḥ s yiman-is ad d-ibeggen iman-is ɣur-neɣ. Asteqsi yella, amek ara d-tesbeggneḍ iman-ik i nekni, mačči i ddunit? Yasuɛ yenna-d: "Ma tḥemmlem-iyi, ḥerzet awal-iw. Akkagi ara wen-d-sbeggneɣ iman-iw." Taneggarut, s wawal n Yillu, Ababat akked Umemmit ad d-ruḥen akken i wakken ad zedɣen deg-neɣ. Ɛni mačči d ayen ifazen? D ayen i igezzmen ula d nnefs. Ṛebbi Ababat, Ṛebbi Amemmit, bɣan ad zedɣen ar ɣur-neɣ. Meɛna ur xeddmen ara ayagi alamma neḥrez awal n Yillu. Ad kfuɣ s tẓallit-agi akk fell-aneɣ. A Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt ɣef wawal-ik, awal n Yillu, taktabt iqedsen. Awal-agi iṣeḥḥan, ur nɣelli ara, i yesɛan adabu, i yellan d taftilt i yiḍarren-iw, d tafat deg ubrid-iw. Yerna bɣiɣ ad k-d-ẓẓalleɣ a Sidi ɣef mkul yiwen i yellan dagi, ɣef mkul yiwen i teɛna temsalt ɣef wayen i d-ferqeɣ ass-agi, d akken a ɣ-terreḍ d wid ara iḥemmlen awal-ik, d akken s ṛṛeḥma-k a ɣ-tefkeḍ tazmert i wakken ad nefk i wawal-ik, Tira Iqedsen, amkan-is n ṣṣeḥ di tudert-nneɣ, i wakken ad nili s tidet d inelmaden n Ssid-nneɣ Yasuɛ. S yisem-is i d-ẓẓulleɣ.